Baśnie, bajki, bajeczki od cioci Adeczki. Kornel Makuszyński, przygody koziołka Matołka. Księga pierwsza. Wszystkie mądre polskie kozy, by je zliczyć, nie mam siły. Na naradę się zebrały i rzecz taką uchwaliły. W sławnym mieście Pacanowie tacy sprytni są kowale, że umieją podkuć kozy, by chodziły w pełnej chwale. Przeto koza albo kozioł jakaś bardzo mądra głowa, aby podkuć się na próbę, musi pójść do Pacanowa. A gdy wróci ten wędrowiec już podkuty, ale zdrowy, wszystkie kozy się dowiedzą, czy to dobrze mieć podkowy. Kto ten dzielny? Kto się zgłasza? Ja! Zakrzyknął w głos koziołek. Miał maleńką, piękną bródkę, a wołano nań Matołek. Czule żegnał go ród kozi, mama i sędziwy tata, a Matołek wziął tobołek i wędruje na skraj świata. Kiedy znalazł się na drodze, po raz pierwszy na wolności, skoczył w górę nasz koziołek, aby rozprostować kości. Nagle ujrzał dwa zające, więc zapytał: proszę panów, może mi panowie wskażą, gdzie to miasto jest Pacanów? Rzekł mu jeden: idź przed siebie, trochę w prawo, trochę w lewo, przepłyń morze, przeskocz góry, aż napotkasz uschłe drzewo. Nagle przerwał i zakrzyknął: niech ratuje się kto zając! A koziołek smyk na drzewo przed psem strasznym, uciekając. Złaś natychmiast z mego brzucha! Woła drzewo w wielkim gniewie. Nie masz prawa, śmieszna kozo, po szanownym łazić drzewie! Zawołało wiatr na pomoc i zatrzęsło się z łopotem, tak, że spadło trochę liści, a koziołek zaraz potem. Aj, aj! Wrzasnął, choć pod drzewem złego już nie było zwierza. Lecz tymczasem jeż przydreptał, a koziołek spadł na jeża. Beknął głośno 7 razy, skoczył jakby opętany. A siąść nie mógł, bo w tym miejscu miał bolesne bardzo rany. Jeż igiełka rzekł mu na to: czemu krzyczysz? To się zdarza. Czyś ty jabłko, by spaść z drzewa, teraz biegnij do lekarza. Niedźwiedź zawsze jest lekarzem, z pokolenia w pokolenie. Zbadał rany, potem mruknął: dam ci coś na przeczyszczenie. Nigdy! Krzyknął nań koziołek. Wolę już najsroższe bóle! Na stół skoczył, stłukł kałamarz i przez okno smyk na pole. Właśnie pasły się cielęta na zielonym brzegu Wisły. Z wielkim się rozbiegły krzykiem: kozioł wariat! Stracił zmysły! On zaś poszedł poprzez pola, w krąg kraina bardzo pusta. Nagle, gdy był bardzo głodny, szepnął cicho: ach, kapusta! Głowy stały jak w szeregu, jakby za żołnierzem żołnierz. Nasz koziołek zaczął ucztę, wtem ktoś chwyta go za kołnierz. Tuś mi, bratku, capie młody! Wołał stróż, co wyszedł z cienia. Nie oglądaj się, idź prosto, do więzienia, do więzienia!
przyszedł sędzia i rozkazał, by zakuli go w kajdany i w komórce bardzo ciemnej kazał przykuć go do ściany. Siedzi biedny nasz koziołek i nie może ruszyć łapą. Jęczy tylko i wciąż płacze. Żegnaj, mamo, żegnaj, tato! W nocy przyszli rozbójnicy, wygrzebali ziemię kołkiem i na plecach swych unieśli tę komórkę wraz z matołkiem. Do ciemnego zaszli lasu. Patrzą, co tam jest w komorze. Nagle strasznie zakrzyknęli: diabeł, ratuj się, kto może! Stójcie, stójcie! Kozioł woła: uwolnijcie mnie z powroza! Ja nie jestem żaden diabeł, moja mama była koza! Lecz po zbójcach nie ma śladu, bo uciekli, gdzie pieprz rośnie. A koziołek został w lesie, pobekując wciąż żałośnie. Bekiem zbudził czarownicę, bardzo straszną babę Jędzę, co dziewczynek złote włosy tak na krosnach tka, jak przędzę. Przyszła, patrzy i wciąż cmoka. Potem rzecze: coś, kochanie, jesteś mi zanadto chudy, ale zjem cię na śniadanie. A on na to: zdejm łańcuchy, a ja za to cię z ochotą poprowadzę tam, gdzie leżą wszelkie skarby, srebro, złoto. Wjedzie potem czarownicę przez las stary, przez las młody, aż oboje tam przybyli, gdzie są wielkie czarne wody. Kazał stanąć jej nad brzegiem i na chwilę zamknąć oczy. Baba stoi, a koziołek jak nie beknie, jak nie skoczy, tak ją ducnął w brzuch rogami wedle dawnej koziej mody, że fiknęła 7 razy jak kamień bęc do wody. Hulaj, koza! Rad zawołał, potem pobiegł do jej chaty i uwolnił 3 dziatek, co płakały spoza kraty. 2 dziewczynki, 1 chłopczyk, uklęknąwszy w chaty progu, ślicznie razem zaśpiewali, aby podziękować Bogu. Potem razem szli z koziołkiem aż do czarnych lasów z kraju. Dzieci poszły w kraj daleki, a on został na rozstaju. Spotkał kaczkę, pięknie wita. Babcia pani pewnie zdrowa. Może pani mi odpowie, jak stąd iść do Pacanowa? Kwa, kwa. Kaczka wrzaśnie na to, czyniąc w wodzie wiele plusku. Nie rozumiem, rzekł koziołek. To zapewne po francusku. Noc zleciała jak kruk czarna, a koziołek smutno kroczy. Ledwie długą widzi drogę, biedne wypatruje oczy. Co to z wielką wrzawą? Smok potężny drogą leci. 2 oczu ma na przedzie i straszliwie nimi świeci. Lecz koziołek nasz odważnie stanął pośród czarnej drogi. Może zginie, ale przedtem chce potwora wziąć na rogi. Ten uderzył go żelazem, które miał na paszczy przedzie. Kozioł fiknął, wzleciał w górę, potem miękko spadł i jedzie. Nagle stanął wóz żelazny, a tłum wielki w głos wykrzyka: koza, koza, łapcie kozę, zawołajcie tu rzeźnika!
Wielki strach padł na koziołka. Wszystkie zebrał w sobie moce, skoczył i uciekał pędem przez 3 dni i przez 3 noce. Głodny bardzo. Szukał długo, czy się czego zjeść nie uda. Aż zobaczył wiewióreczkę, co jak płomień była ruda. Daj mi zjeść, co dobra pani. A wiewiórka? Bardzo proszę. Mam na sprzedaż 6 orzechów, ale zapłać mi 3 grosze. Skąd ja wezmę, nieszczęśliwy? Widzisz przecie, żem jest w nędzy. Wtem zobaczył stracha w polu. Może pan mi da pieniędzy? Strach na wróble zdjął kapelusz, bardzo mu się pięknie kłania i powiada: smutne czasy, ja też jestem bez śniadania. Przyszedł do jednego miasta, gdzie wydano prawo nowe. Kto by z brodą wszedł na rynek, temu zaraz utną głowę. Napis taki był na bramie. Kozioł patrzył weń ciekawie. Ale że nie umiał czytać, nic nie wiedział o tym prawie. Więc schwytali go od razu, wnet go na stracenie wiodą i odcięli mu głowinę razem z piękną bardzo brodą. Leży biedak już bez ducha. Wtem poczciwy szewc nadchodzi, spojrzał, westchnął i powiada: pewnie brodę miał dobrodziej. Bardzo zacny był to człowiek, więc choć to nie było łatwo, przyszył głowę do tułowia bardzo mocną szewską dratwą. Ożył kozioł, beknął rzewnie, potem szewca wziął w uściski. Szewc do domu go zaprosił, a tam z jednej jedli miski. Gdy odpoczął, poszedł dalej, aż tu wszystkim herold głosi, że bal będzie u królewny najjaśniejszej pięknej Zosi. A kto z gości na tym balu najpiękniejszą pieśń zaśpiewa, będzie królem i dostanie berło ze złotego drzewa. Będę królem! Krzyknął kozioł. Śpiewam piękniej niż słowiki! I czym prędzej zapludł brodę w bardzo zgrabne warkoczyki. Każdy cudnie śpiewał pieśni, czy bogaty, czy ubogi. Lecz gdy nasz koziołek beknął, wszyscy w krzyk i dalej w nogi. Ach ty trąbo jerychońska! Tak królewna gniewna rzecze. Niech go kucharz stąd zabierze i narożnie wnet upiecze. Straszną byłby zginął śmiercią, ale patrzcie, kozioł zmyka. Bo gdy kucharz w ogień dmuchał, on się przebrał za kuchcika. Gdy tak zmyka w białym stroju, ktoś go chwycił na zakręcie i zawołał: chodź, mój miły, będziesz kuchtą na okręcie. Gdy uważył pierwszy obiad, wszyscy w krzyk i miast zapłaty, za wyborne gotowanie wsadzili go do armaty. Jak nie huknie, jak nie fuknie, a koziołek nasz, nieboże! Długo leciał przez powietrze i po 4 dniach wpadł w morze. Spadł na małą czarną wyspę i odetchnął odrobinę. Nagle wyspa się zachwiała i zanurza się w głębinę. Dziw nad dziwy, straszne rzeczy, lecz wy zrozumiecie chyba, że matołek, co miał pecha, prosto spadł na wieloryba. Parsknął biedak, bowiem w morzu woda jest to okropnie słona, a on skąpał się w niej cały, od swej brody do ogona. Wtem słońce pociemniało, jakby je zakryła chmura, bo to leciał ptak straszliwy, co się zwał Skrzydlata Góra.
ryknął, jakby lew zaryczał, porwał kozła w swoje szpony. I biednego syna kozy gdzieś w nieznane poniósł strony. Leci, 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 aż doleciał do księżyca. Już go pożreć chce łapczywie, gdy wtem miga błyskawica. Polski szlachcic z szablą bierze, krzykiem wielkim siejąc grozę. Jakim prawem, krwawy zbójco, chcesz tę polską pożreć kozę? Ja tu jestem pan Twardowski, co ci nie da zjeść biedaka. Gdy to straszny ptak usłyszał, między chmury dał drapaka. Szlachcic w śmiech, a potem rzecze: że gościnność mam w zwyczaju, usiądź waść i opowiadaj, co tam w polskim słychać kraju. Gadał kozioł to, co wiedział, potem zaś dziękował szczerze. A Twardowski poweselał na to miłe, patrząc, zwierzę. Rzekł mu potem: dziś na ziemię będą złote spadać gwiazdy. Siądź na jedną, jeśli wasze, takiej się nie boisz jazdy. Raz śmierć kozie! Kozioł wrzasnął, widząc gwiazdę spadającą. Wskoczył śmiało i już leci, tylko bardzo mu gorąco. Leciał prawie przez 3 lata, wciąż się złotą żywiąc trawą. Aż nareszcie gwiazda woła: teraz lecim nad Warszawą. Znowu leci, iskry sypie, gdy wtem wody się rozprysły. I gwiazdeczka o północy wpadła z kozłem wprost do Wisły. Beknął kozioł zanurzony w zimne fale aż po brodę i narzeka: czym ja kaczka, aby ciągle spadać w wodę? Na brzeg z wielkim wylazł trudem, przez piaszczyste brnie nasypy i powiada: ej, matołku, żebyś ty nie dostał grypy! Kiedy wreszcie świt rozbłysnął, kozioł zziębły i rozżalon widzi, jak żołnierze gazem wielki nadymają balon. Poleć z nami, powiadają. Polecimy ponad chmury. Piękne dzięki, rzekł matołek. Właśnie powróciłem z góry. I w te pędy w las ucieka, bo to wiedział już dokładnie, że jest ładniej na księżycu, lecz na ziemi jeszcze ładniej. Bum, bum! Nagle się rozlega przez leszczyny i przez łozy. A on poczuł ból w tej stronie, gdzie ogonek mają kozy. Gwałtu! Tu jest polowanie i na śmierć mnie zastrzelili! Jęknął kozioł i ze strachu ubiegł więcej niż pół mili. Ciemno stało się na świecie, wielka burza przeszła blisko, a gdy ścichła, z gęstwy lasu wyskoczyło złe wilczysko. Śmierć mnie czeka w paszczy wilka! Nasz koziołek grzewnie jęczy. Gdy wtem most przed sobą ujrzał przeogromny z cudnej tęczy. Skoczył na ten most wspaniały, a wilk z miną ogłupiałą patrzy, jak koziołek dzielny pod niebieską mknie powałą. Kiedy znalazł się na szczycie, by nie skręcić sobie karku, przysiadł i tak zjechał w dół, jak kolejką w lunaparku. Przebiegł tęczą przez pół świata, wykopyrtnął się w dolinach, spojrzał w koło i zrozumiał, że się nagle znalazł w Chinach. Przez ryżowe bieży pola, przez herbaty mknie zagajnik, aż zobaczył taki pałac jak porcelanowy czajnik. Rzekł do siebie: po co, koźle, w chińskie ty się sprawy mieszasz? Wtem za nogi strach go chwycił, bo się chiński zjawił cesarz. Rzekł łaskawie: witam!
tutaj, panie. Choć masz jeszcze lata młode, mandarynem cię mianuję, bo masz bardzo piękną brodę. Już po chwili kozioł stąpa po pałacu cudnie odzian. A cesarza córka woła. Ach, przystojny jest ten młodzian. Potem cesarz tak rozkazał. Niech mu nikt nie daje jadła, aż ten chłopczyk się nauczy z chińskich liter abecadła. Jest tych znaków nie tak wiele, ze 40 coś tysięcy, więc się krótko będzie uczył, 100 lat może, lecz nie więcej. Ratuj, mamo! Jęknął kozioł, który był już mandarynem. Znacznie gorsze to od śmierci, co wciąż goni za twym synem. Gdy się wszyscy spać pokładli, kozioł zdjął jedwabne szaty i tajemnie się zagrzebał w wielkim pudle od herbaty. Rano wzięły je Chińczyki po niezmiernym nieśli kraju, a w rok potem nasz koziołek był już w Indiach, aż w Bombaju. Tam poważny jeden kupiec odbił zręcznie wieko z pudła, a z herbaty wyskakuje postać smutna i wychudła. Nim odpowiesz, rzekł matołek, wprzód dobrze się zastanów i objaśnij mi łaskawie, czy to wreszcie jest pacanów. Ten zaś człowiek, co miał kolor jak chleb, kiedy się przypiecze, na twarz upadł i zawołał: Shivariva, ecce pecce! Tłum ogromny bieży krzycząc: A ja, koza Hinduteli! Znaczy to: tak pięknej kozy jeszcze w Indiach nie widzieli. Coś mi się to nie podoba, myśli kozioł zadziwiony, gdy wtem tłum z ogromnym wrzaskiem rozbiegł się we wszystkie strony. Patrzy, a to słoń pijany na ognisty rum łakomy bierze trąbą, drzewa łamie i wywraca małe domy. Dojrzał kozła i wykrzyka: Porzuciłem mego pana! Siadaj na mnie i zmykamy, będę w tobie miał kompana! Już po chwili kozioł siedział, jakby na wysokiej wieży. A słoń pędzi w las i trąbi: z drogi, pan słoń bierze! Biegł przez wiele dni i nocy. Kozioł nie czuł w sobie kości, więc gdy słoń na chwilę zasnął, zsunął się i smyk w ciemności. Nadszedł ktoś, a kozioł pyta: Gdzie ja jestem, dobry panie? Tamten grzecznie mu odpowie: Jesteś pan w Afganistanie. Koniec ze mną, myśli kozioł, bo już moja dola taka. Wtem przypadkiem gdzieś pod niebem stalowego ujrzał ptaka. Własnym oczom nie dowierza. Czy gorączkę mam, czym chory? Przecież na aeroplanie polskie widać stąd kolory. Aeroplan usiadł pięknie bardzo blisko o stajanie. Kozioł biegnie, woła, płacze: Ratuj mnie, pan kapitanie! Lotnik zaś zdumiony wielce oczom wierzyć swym nie może. Śmieje się i tak powiada: Skąd się wziąłeś tu, nieboże? Gdy mu kozioł opowiedział, jak wędruje nadaremno, ulitował się kapitan i powiada: Siadaj ze mną! Frunął w górę ptak stalowy, leciał, leciał w zachód krwawy. A po kilku dniach niebieskich zdrowo przybył do Warszawy. Do nas przyszedł biedny kozioł, wyrwał siwy włos z swej brody i serdecznie popłakująco powiedział swe przygody.
A nam też się płakać chciało, przeto widząc go w boleści, prosiliśmy, by zjadł obiad i używał, co się zmieści. A on na to: chciałbym bardzo, lecz odpocząć tu nie mogę. Muszę szukać Pacanowa i w tej chwili idę w drogę. Więc pożegnał nas serdecznie i znów poszedł biedaczysko po szerokim szukać świecie tego, co jest bardzo blisko. Straszne znowu przeżył dzieje, śmieszne, smutne, nie do wiary. Tak jak gdyby na koziołka ktoś potężne rzucił czary. Mamy nowe wiadomości i składamy je w swej teczce. A za rok je opiszemy w ślicznej jako ta książeczce. Koniec księgi pierwszej. Podobała wam się bajka? To zostawcie cioci lajka. A jeśli kolejnych przegapić nie chcecie, sprawdźcie, czy kanał subskrybujecie.